Mawlagying mare hpung, Nammaw buga, ma shandek jawng, a matu ya ne namdum gwi jahkrat daw hku re. Dai ni praw 17, May shata 2029. Mahpang 5 ya shana daw rai nga ai. Company ni karum ai hku re. Ya ne ma shaleng jawng gaw gap taw ai, ya ngut taw ngut hkyen wa sai hku re. Nammaw buga hkalam hpung, Ru Seng Maw ginwang, Mawlagying mare hpung rai nga ai.